Îro li Zanîngeha Şerq şahiyek ji bo 129 xwendekarên ji fakulte û peymangehên zanîngehê û yên masterê hatin derçûn hat lidarxistin. Her wiha ev yekem car e ji Zanîngeha Şerq xwendekar tên derçûn. Di şahiyê de nûnerên Rêveberiya Xweser, mamosteyên zanîngehê, endamên saziyên sivîl û malbatên şagirtan beşdar bûn. Di dawiya şahiyê de bawernameya şagirtan radestî wan hat kirin. في شمال وشرق سوريا تلقيها الآنسة آفين السويد. فوق شهید مدان و از آخش تخرج خواه اهداء شهید خواه دکم. بخوده حلم من از جامعه خواه بخونم. حلم من هیرو از هدف خواه گم اب زمان خواه بخونم. نرم جمهور النظام جبرگو هیرو زمان من بدرکه يعني. و حلم بو از هیرو به هدف گم. الحمد لله از گشت میگشی. برگو ام دخوازن ام لزانینگه خواه بخونم باوریم اب زانینگه مه ام کردن.